Accha, Dogs user jara jara ago, jara jara olode Dogs coin sell guriba, ar je jara olode prothome olode Binance, Bybit ei se exchange-ottun olode withdraw guriba, mane olode jara olode sell diba, tarare mui sei process-o degangotte. Prothome olode ei je Binance agede, Binance-ot dugiba, Binance-ot dugi dugi ei je trade option agede, trade option-ot jeba, thik age? Trade option-ot jeinei je tumi ei je iyot je option ani ebo, mone goro olode iyot je option an age Notcoin, mane iyot tumi olode search dinedi siyot olode click gurinei guri ei je Not option ot click guriba. Click gurinei guri ei je iyot Dogs coin ebabe search diba, thik age? Apatoto listing noi, jehetu olode no degar. Sei karone olode tumi siyot search diba. Mui olode ei je Notcoin process-olo degangor tomare. Ei je sell option-ot jeba. Tar pore olode ei je iyot olode limit option agede, siyot click guriba. Click gurinei guri tar pore olode iyot market diba, thik age? Tar pore ei je amount agede iyot olode ei je dakkan ani nili, ei je amount-an olode mane bekkun olode jebak, thik age? Te iyot olode bekkun jehetu jebak, tar pore sell dile ei je sell option-ot click guriba. Tar pore iyot sell option ele sell jebo, thik age? Tar pore ei je prothome sell dibar akkenedi ei je ei option anit olode tumi olode yes diba, thik age? Ei je yes, tar pore ei option anot ei je iyot yes, tar pore ei je ei option an iyot o yes diba, thik age? Tar pore ei je iyot olode I accept agede, I accept-ot click guriba. Tar pore ei je confirm option ebo, thik age? Ei je confirm option-ot diba. Tar pore olode tumi olode iyot olode sell guri pariba, thik age? Ei iddur porjonto process. Tar pore olode sell option ebo, ei je sell option-ot tumi olode click gurile sell obo, thik age? Ei porjonto.